Tuni August, sorry, September tarik 12, 2025 ahi, chulai a Tolin muna Nu Themneiva toh chomcha khat kihoulim diu hin, MSR lam chungchang a, self help group a, ajaona, aphatchomna, ahahsatna hen lang ipi jongle, chomcha khat ga kihoulim hin tiuvin. Min lhing chu ipi tai? Themneiva. Nu Themneiva na. Naloipa min chu ipi ham? Henlalson. Loipa min Henlalson na. Cha le nao ijat nei hon a? Cha khat kanei hon, pasal khat. Pasal khat na. Kum ijat ta? Kum 15. Kum 15. Lekha sim am? Tukum class 10 asim. Tukum class 10 na. Nao thum bou na. Hiche nachen nau hi in bhara am na ham, nangho in ham? Keiho in. Nangho in na. Naloipa chun ipi atoh am, ipi ana kivah hon am? Ama chu na, Sugnu Gambih pastor. Oh, kipa me pastor na. Ahile, naloipa chu pastor hi a, nang hin alhangpi a sum holna hi, hiche pharmacy tilou adang ipi um am? Adang umlou, chubou hi. Hiche pharmacy na. Self help group, na self help group min u chu ipi ta? Dukan Veng. Dukan Veng. Member ijat nahiu a? 11. 11 na. Aha, chang ngen chang dia na. 11 lah chun nang panmun natoh am? Katoh lou, member maimai na. Iti kum a nang kiphudoh kiti ba? October date 1, 2022. 2022 hile, kum thum tabang na. Lhakit le kum thum ding na. Aphai. Sum ijat tabang nanei tauva? Tua hi naman chau alhangpi a. Kanei jat u na. 4,28,060 kanei u. Bank a 8,000 um. Bank a 8,000 um na. Bank loan nalah khah u tina chu na. Ijat ham nalah u chu? 1.5 kalou. 1.5 chu nasah chai u tam? Kasah pan nailou. Oh, tuna cha cha nalah u? Oh, ale department langa pat a ipi ipi phatchomna namu ta? MSR lama pat a. Chakona chu na. Phatchomna ti chu startup fund jong kana mu uva na. Aban le phatchomna dang dang chu kei kana jao thei ji hi a kadammo jeh a chu. Seminar ho jong ajat jat na hung bol uva na. Phatchomna chu tampi chu um chu hivanga kei kana damlou jeh a chu kana jao thei ji hi a na. Aban le CIF loan jong. Ijat ham ji chu? Khosunga pen chu 6 lakhs hi a na. Keiho group min vang 1.5 kakilah u. Oh. Khosunga 9 lakhs. 9 ham. 9 lakhs. Kisi si chun kigom a la chun sum ho sunga mi 11 chun nakivei le le na, akivei dan chu 4,90,000 tabang ahin ti chu na. Ahile, hiche chu group ma hi a, anang lang sai na hi, tuchan geiya hi, ikhat sum loan la kha tam. Ijat vei tabang na? Sagi vei kala. Sagi vei na. Kum thum sunga chu sagi vei na. Phatah a nasah doh ji ji a chu nung mu kit tina chu na. Mi kitah na hin kipa min. Ajeh chu kitah hile chun khatvei nala chu nasah lou a nung mu talou ding ahi na. Sagi vei, kum thum sunga sagi vei nala chu kipa min. Ahile, alhangpi na bon chu kei chu kigom lang le, ijat tabang la ro ta? 95. 95. 95,000. Oh, kum ni la kei ati le ha, kum thum sunga chu, nang nachang sea chu, 95,000 la ro ta na. Alhangpi a ipi ipi a naman nei ti ba? Alhangpi a hi khatvei chu fridge kana kichoh a, 19,000 a na. Fridge kana kichoh a. Adang chu education a hung kana man kachapa fee ti ho vel a na. Aban le kei kivetsahna ho. Ating le CIF loan kana la chu pharmacy kana kipat na na. Oh, pharmacy ho na. Kipa me hiche pharmacy hi, boipi kham customer nei tho am pe ti am? Tho na chu khosunga na. Oh, khosunga na. Ahile self help group hi nang gel dan a chu phachom tho a nahe nam? Phachom mi mama e. Ajao nailou ho, mi phabep pi um a na. Ahe kha nailou, ahilou le tahsan lou na. Chu koma ipi nasei nom di ba? Self help group hi aphatchomna chu atam mama jeng in na. Aneo pen a gasei dinga chu meeting ho bang chu ijao kei kadamlou jeh a kajao thei ji lou chu na. Hapta seh a hung kibol chu ahivanga kingailutna jong um chu. Oh, kingailutna pung a na. Kingailutna jong um, ei vang chu leave eikipe ji chu. Oh. Leave eipeh lou le chun 50 nga ka fine di hi a na. Ei vang kingailutna jong um, aban teng le, mun chom a loan iga lah ding le percent tam, interest ho bang chu iga hol ding le 10% ho na, 5% ho akimu. Tua chu ei SHG a chu le 1%, asumpi jong kisa kit nalai. Asumpi toh interest toh bei tha tha. Iboi dungjuiya kilah kit na. Chu chu aphatna phachom hi e. Oh, kipa me na. Ale, maban a hin, tua chu 95,000 ho chu na sah chai tam? Ka sah chai nai lou, 46,000 um nalai. Oh, atam jo vang chu na sah chai ta bang ta na. Kipa min. Ale tu chun, chi na sah chai phat le, ajeh chu bank loan jong ani ve nan mu ding u, department langa jong nan mu be diu hi a. Nang gel dan a chu ipi lang panga hi expand kati chu thil dang na bol got ham, ahilou le sum chu um hen lang le ipi na bol be ding ham? A um da, sum chu atam dungjui a chu en jong plan chu kinei tho ding hin na. Tua hi asum um nai lou jeh a chu gel long chu ka gel thei ding hin hi vang a. A um dan chu lakh 1, lakh 2 ho tabang in lah thei teng le chun. I business jong chu chi sanga kisulen nom na. Ating insunga thil le lo apoimo i choh nom jong tam na. Ho tabang chu tam. Oh, kipa me. Ale pon tho tan pang jing in lang na. Ajeh chu VLF um tan. VLF bana chu, bana chu hung to kit ding ahin na. Tua chu 46,000 tabang chu na chalai u ahin. Sei banga chu lakh 20 be, lakh 20 lang chung lang ho hi. Nan hung kivei den phat le chun hung tam ding hin na. Hung pha chu mama ding hin, ei piang le kipa me o. Ka kipa e, nan nam sel ve.